كتابنا منجا مرتلا على نبينا مدى صلى عليه الله وسلم أبدا صور القرآن بالترتيب علمهن في للأصحاب فاتحة بقرة فآل عمران فالنساء ثم قالوا مائدة أعراف فالأنفال توبة فيونس فقل هود فيوسف فرعد إبراهيم فحجر النخل ثم الإسراء كف فمريم فطه أنبياء حج فمؤمنون نور فاديا فرقان ثم الشعراء فالعنكبوت الرمل من أخى سجدة أحزاب سبا ففاضر ياسين صفات فصد زمار فغفر ففصلت فشورى فزخرف ثم دخان الأجرى جثية فالفتح ثم الحجرة تعقد قف فذارية طر النجم قرر رحمن يجب ذا العلم واقعة حديد المجادلة حشر فممتحنة يدا الصلا فصففا تغبن طالق تحريم فقل رجل فنوح مزمل مدثر قياما فالدر ثم المرسلة تثبت ثم النباء تكوير في طرق ما لابس ثم المطففين برج فالطارق على فليقل غشية فالشمس فالليل ضحى فترشد فالشرح فالدين علق القادر بينة فالعاديات القارعة فتكاثر فعصر همس فأدرك فيل قريش فالنصر فالماسد فالإخلاص الفلق الناس رج الإخلاص قد تماما نظمته من السور ليسهل الحفظ صلى الإله وسلم على نبينا الحبيب دائما محمد الحمد لله على صحبه محمد وآله وأصحابه والحمد لله على صحبه. أحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنان وتحية فيها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, mari kita membaca niat bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. نويت التعلم والتعليم والفهم والاستفهام والنفع والانتفاع والجلسة والمجالسة والسمع والاستماع لإعلاء كلمات الله
wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam ibtigha'a maradatillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan kita semua malam ini bersama dengan rahmat dan ridha Allah dan selalu mendapatkan barakah daripada guru-guru kita, ulama-ulama kita, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, khususnya kita semua mendapatkan pandangan rahmat daripada sahibul haul yang malam ini kita hauli, yaitu Sayyidul Walid Kiai Abdul Mu'ti Nur Sulaiman Basyaiban. Dan mudah-mudahan salawat dan salam tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Kegiatan semacam malam ini adalah termasuk bagian daripada zikir. Zikir itu bukan hanya sekedar mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Zikir itu banyak macamnya. Dan di antara daripada cabangnya itu la ilaha illallah. Dan paling afdalnya zikir la ilaha illallah. Oleh karenanya Nabi bersabda, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, sebaik-baiknya yang aku ucapkan dan para nabi sebelumku yaitu la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu adalah manba'ul dzikri, sumber daripada zikir. Sumber daripada zikir, adapun mata airnya banyak. Mata air daripada sumber zikir la ilaha illallah itu banyak. Di antaranya adalah majelis ta'lim seperti saat ini. Termasuk di antara kita berkumpul untuk haul. Haul itu memperingati, menyebutkan, menceritakan tentang kebaikan orang-orang terdahulu, khususnya ulama-ulama salihun, ulama-ulama saleh. Wa minal mustahab, di antara yang disukai adalah kita mengingat-ingat dan menceritakan kebaikan daripada orang yang wafat, khususnya orang alim. Oleh karenanya Nabi menyampaikan, uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Ceritakan kebaikan orang yang meninggal di antara kalian semua, wa kuffu an masawihim, dan sembunyikan kejelekan-kejelekan mereka. Maka al-haul semacam ini, malam ini kita memperingati, yaitu haul tentang Al-Walid As-Sayyid Al-Walid Kiai Abdul Mu'ti Nur Sulaiman Basyaiban. Beliau adalah 5 bersaudara daripada putranya As-Sayyidul Habib Sulaiman Basyaiban. Beliau 5 bersaudara. Yang pertama adalah Hashim. Yang kedua Zainal Arifin. Yang ketiga Abdul Mu'ti sahibul haul. Yang keempat Abdul Halim. Yang kelima Dewi. Beliau adalah anak ketiga daripada 5 bersaudara. Dan beliau cucu dari salah satu ulama dan saudagar, orang kaya, yaitu As-Sayyid Arif Basyaiban. Beliau adalah seorang ulama dan kaya banget. Dan bahkan As-Sayyid Arif satu di antara beberapa ulama yang banyak mensedekahkan hartanya untuk orang lain. Dan saking kayanya beliau, kalau nyimpan uang, uangnya itu bergentong-gentong. Dulu tidak ada bank, Habib. Tidak ada bank. Itu uangnya itu bergentong-gentong. Sampai ceritanya kakek beliau yang bernama Sayyid Arif itu nyimpan uangnya itu sampai gentongnya penuh, dan sampai bak kamar mandinya itu dipenuhi dengan uang. Saking kayanya.
kaya banget. Nah, dan beliau mempunyai beberapa anak, diantaranya adalah Sayyid Sulaiman. Sayyid Sulaiman punya saudara, ada Sayyid Ahmad, ada Abdul Ghani, dan beberapa saudari beliau. Namun Sayyid Sulaiman, ayah daripada Sahibul Haul, tidak mau menerima uang pemberian ayahnya. Ayahnya orang kaya, saudagar kaya, ulama pula, tetapi semenjak beliau masih muda, beliau tidak mau menerima uang daripada orang tuanya, dan maunya bekerja sendiri ke ladang. Sampai menikah, diberi rumah pun tidak mau. Oleh karenanya beliau memilih jalannya, yaitu jalan zuhud di jalan Allah. Beliau Sahibul Haul, Abdul Mu'ti kecil, lahir daripada dari rahim seorang ibu yang sederhana dan dari ayah yang sederhana, tidak punya apa-apa. Kakeknya orang kaya, tetapi ayahnya orang miskin. Sebab kenapa? Sebab beliau, ayahnya tidak mau menerima pemberian harta dari orang tuanya, dan hanya beliau menerima satu bidang tanah, dan itulah yang beliau kemudian tempati, bangunkan rumah di situ, yaitu Sayyid Sulaiman beserta istrinya bernama Ibu Nyai Fatimah. Jadi Sayyid Sulaiman menikah dapat salah satu putra kiai, yaitu Nyai Fatimah. Menikah beliau berdua dan hidup sederhana dan meladang, makan untuk hari ini, tidak ada makanan untuk besok. Sedangkan ayah beliau orang kaya, dan sampai ibundanya beliau, ibunda daripada Sayyid Sulaiman, istri daripada Sayyid Arif, sembunyi-sembunyi ngasih makanan kepada istrinya, Nyai Fatimah. Karena apa? Karena anaknya dikasih makanan tidak mau. Tidak mau. Ayahnya makanannya Masya Allah, keluarga beliau makanannya Masya Allah, adik-adik beliau, tapi beliau nggak mau mengambilnya. Sampai sakingnya ingin memberikan makanan kepada anak dan cucunya, ibunya sendiri ngasih makanan sembunyi lewat belakang melalui istrinya. Karena apa? Karena ketahuan oleh Abah Sahibul Haul, yaitu Sayyid Sulaiman, pasti tidak diterima. Dan andai kata diterima, beliau tidak pernah menolak daripada pemberian orang tuanya soal makanan, pun diterima, dikasihkan ke orang lain. Maka beliau hidup dalam keadaan tidak punya apa-apa, sehingga Sahibul Haul tidak bisa mondok ke pesantren mana-mana sebab ayahnya tidak punya. Dan bahkan ceritanya ketika zaman Jepang, saking laparnya ini Sahibul Haul dan adiknya namanya Abdul Halim, itu karena kelaparan, sampai-sampai ibundanya menyuruh keduanya, anak kecil ini, Abdul Mu'ti dan Abdul Halim, untuk apa? Untuk nyendengkan perutnya ke bak kamar mandi supaya dingin. Karena apa? Karena kelaparan, perutnya nyeri, nggak bisa ngasih makan. Zaman Jepang, sampai diperintahkan oleh ibundanya, kalian berdua jangan nangis, jangan rewel, jadilah anak yang kuat, sentuhkan perut kalian ke bak kamar mandi supaya dingin. Cuman menyentuh ke bak kamar mandi, tidak ada makanan yang bisa dimakannya. Dan beliau hidupnya setiap hari begitulah. Dan beliau hanya mengaji kepada ayahandanya saja, yaitu Syekh Sulaiman. Hanya mengaji sama beliau, tidak mengaji kepada guru-guru yang lain. Keinginan mondok di mana-mana, tetapi tidak ada kesempatan karena beliau juga khidmat kepada orang tuanya. Salah satu daripada kelebihan beliau, wa min karamatihi, lantas kemudian beliau umurnya masih belasan tahun, sekitar 17 tahun, 18 tahunan, baru oleh ayahandanya diperbolehkan untuk mengaji kepada guru yang lain, dan kata ayahandanya, mengajilah kepada Kiai Khalil Sidogiri, ambil ilmunya Kiai Khalil Sidogiri, maka engkau akan menjadi alim. Maka beliau berangkat dari kampung beliau bernama Rukem ke Sidogiri, ini jaraknya kurang lebih sekitar 2 km, berjalan kaki itu setiap hari. Dan kisah kemuliaan beliau, kelebihan beliau diceritakan oleh
sahabat-sahabat beliau ketika beliau mengaji kepada Kiai Khalil, tidak lebih, kurang lebih sekitar 41 hari kurang lebihnya, kata Kiai Khalil, kamu sudah hatam dan kamu langsung ngajar saja. Hanya 41 hari dan sudah langsung ngajar. Dan beliau mengajar dan beliau faham betul nahwu sharaf. Padahal beliau tidak pernah belajar nahwu sharaf, hanya belajar kepada ayahnya. Ya belajar beliau tetapi tidak bertahun-tahun. Dan beliau belajar mengaji hanya kepada ayahandanya, dan kemudian mengaji ke Sidogiri, ke Kiai Khalil Sidogiri hanya 41 hari kurang lebih sudah disuruh mengajar. Disuruh ngajar nahwu sharaf, disuruh mengajar fikih, ulum syar'iyyah, disuruh mengajar mengaji. Dan suara beliau bagus. Inilah kelebihan daripada sahibul haul. Dan beliau sangat mencintai gurunya luar biasa. Ada dua pesan yang selalu dipesankan oleh sahibul haul yang diingatkan oleh ayahnya beliau, Said Sulaiman, kepada abahnya. Ada dua pesan. Yang pertama, pesan yang pertama, beliau mengutip hadis Nabi yang menyampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda begini, al jannatu liman ittaqa walau 'abdan habasyiya wan naru liman 'asa walau sayyidan qurasyiya. Ini yang pertama dipesankan oleh ayahandanya ketika ayahandanya mau wafat. Sahibul haul dipanggil, dipesankan dua pesan. Yang pertama adalah mengutip hadis Nabi, al jannatu liman ittaqa walau 'abdan habasyian. Surga itu miliknya orang yang bertakwa kepada Allah meskipun dia dari kalangan budak sahaya. Budak Habasyi. Budak Habasyi itu yaitu budak yang berwarna kulit hitam seperti sahabat Bilal bin Rabah. Jadi surga itu miliknya orang yang bertakwa kepada Allah, tempatnya orang yang bertakwa kepada Allah meskipun dia dari keturunan seorang budak yang berkulit hitam. Wan naru liman 'asa walau sayyidan qurasyiya. Adapun neraka miliknya, tempatnya orang yang bermaksiat kepada Allah meskipun mereka dari keturunan sayyid yang berbangsa Quraisy. Nabi Muhammad dari bangsa Quraisy, dan semua habaib sadah itu adalah keturunan Rasulullah dan kembalinya kepada Quraisy. Artinya ayahnya berpesan kepada anaknya meskipun keturunan sayyid tidak menjadi jaminan masuk ke dalam surga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah dipastikan masuk ke dalam surga, tetapi anak keturunannya tidak dipastikan. Mafhum mukhalafah tab'an, tentu sabda Nabi ini adalah bertentangan dengan sabdanya Nabi yang lain yang mengatakan man safaha safahani, man safahani dakhala al-jannah wa man safaha safahani dakhala al-jannah wa man safaha safaha safahani dakhala al-jannah. Barang siapa yang bersalaman denganku masuk surga, dan barang siapa yang bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman denganku masuk surga. Dan barang siapa yang pernah bersalaman dengan orang yang bersalaman dengan orang yang bersalaman denganku masuk surga. Tentu mafhum ini bertentangan. Itu adalah mafhum fadail, mafhum keutamaan daripada apa? Daripada seseorang yang bersentuhan langsung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya masuk surganya dikarenakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bagaimana dengan keturunan Nabi yang bukan hanya kulitnya bersambung dengan Nabi, bahkan darahnya. Ini adalah babul fadail, bab keutamaan, sebab keutamaannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedang hadis yang pertama yang dikutip oleh ayahanda daripada almarhum sahibul haul mengingatkan bahwasanya meskipun engkau keturunan sayyid tidak menjadi jaminan masuk ke dalam surga bila mana engkau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Dan beliau mendapatkan pesan daripada ayahanda beliau Sayyid Sulaiman mengatakan laisa syarifu syarifan bin nasab innamas syarifu syarifun bil adab.
Pesan yang kedua disampaikan begini, laisa syarifu syarifan bin nasabi walakinna syarifu syarifan bil adabi. Laisa syarifu syarifan bin nasabi walakinna syarifu syarifan bil adabi. Pesan yang kedua adalah tidaklah menjadi mulia seseorang. Tidaklah menjadi mulia seseorang sebab mulianya nasabnya. Tetapi mulianya seseorang sebab mulia dengan akhlaknya. Nah, pesan yang dua inilah yang selalu beliau bawa kemana-mana, dan bahkan tidak jarang dan sering sekali beliau yahmi, beliau menyembunyikan jati dirinya, bahwasanya dirinya minasadatil alawiyin, daripada kalangan sadah habaib al-alawiyin, selalu menyembunyikan diri. Sampai-sampai sebagian daripada habaib yang lain yang mengatakan, engkau adalah sayyid, engkau adalah habib. Dipaksa baru beliau mengatakan na'am. Kenapa engkau selalu menyembunyikan diri? Karena saya dipesankan dua pesan oleh ayahanda saya sebelum ayahanda saya wafat, dipesankan dua kalimat tersebut. Maka ini adalah kemuliaan yang selalu dipegang oleh beliau, dan beliau sangat menjunjung tinggi daripada kemuliaan gurunya. Kapan saja 24 jam hatinya, pintu rumahnya terbuka untuk gurunya. Yang selalu beliau unggul-unggulkan, dan selalu beliau idam-idamkan guru-guru beliau. Selalu diceritakan kemuliaan gurunya, selalu diceritakan tentang kemuliaan Kiai Khalil Sudogiri, Kiai Hasani Sudogiri, Kiai Sa'adullah, Kiai Abdul Hamid Ba'surwan. Diceritakan tentang Sayyid Amin Qutbi Makkah Al-Mukarramah. Dan bahkan diantara karamah beliau, kemuliaan beliau, ketika beliau berangkat haji tahun 60-an, 65 atau 60 berapa gitu, beliau berangkat bersama ulama-ulama yang lainnya. Beliau masih tidak terlalu tua, beliau masih punya anak 2 atau 3 anak seperti itu. Ketika berada di Makkah Al-Mukarramah, para ulama, para kiai, para habaib itu berkunjung kepada Sayyid Amin Qutbi. Sayyid Amin Qutbi ini adalah salah satu ulama dari marga Al-Hasani, dan beliau termasuk di antara gurunya daripada As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, adalah Sayyid Amin Qutbi. Semua berkunjung, dan ketika itu Sahibul Haul mengatakan, tunggu saya mau ikut. Tapi tiba-tiba entah apa yang terjadi, beliau ditinggal rombongan berangkat ke rumahnya Sayyid Amin Qutbi. Dan beliau tidak tahu di mana rumahnya Sayyid Amin Qutbi. Tidak tahu di mana rumahnya Sayyid Amin Qutbi. Sebab apa? Sebab ulama kita yang ada di Saudi, habaib kita yang ada di Saudi, banyak menyembunyikan diri. Mereka tidak menampakkan. Tidak seperti ulama yang ada di Nusantara, di Indonesia. Masya Allah, alhamdulillah, tahadutsan bin ni'mah, kita bersyukur kepada Allah, ulama kita di Indonesia bisa masyhur. Tapi kalau di Haramain tidak bisa masyhur. Kalau masyhur bisa ada sesuatu. Sehingga beliau mengatakan dalam hatinya, ya Allah, bila mana engkau aku terima, aku baca Fatihah kepada Sayyid Amin Qutbi, temukan aku dengan Sayyid Amin Qutbi, aku ingin mengaji kepada beliau. Lalu beliau berangkat ke Masjid Al-Haram, salat di situ, baca Fatihah dan baca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan yakinnya, ya Rasulullah, Sayyid Amin Qutbi adalah cucumu dan aku cucumu pula, aku ingin berkunjung berziarah kepadanya. Tiba-tiba Sayyid Amin Qutbi ada di sampingnya. Kamu mau berkunjung kepada saya? Ada di samping beliau. Dan salaman beliau, kaget beliau. Saya Amin Qutbi, salaman dan ngaji sama beliau. Orang-orang yang meninggalkan beliau tidak ketemu dengan beliau di rumahnya. Karena apa? Karena Sayyid Amin Qutbi bersama Sahibul Haul di Masjidil Haram. Dan ketika pulang dari Masjidil Haram ke tempat kediaman jamaah haji, lalu kemudian
Sahibul Haul bertanya kepada rombongan-rombongan yang datang dari berkunjung ke ziarah ke Sayyid Amin Qutbi, sudah ketemu dengan Sayyid Amin Qutbi? Tidak ketemu, katanya. Kenapa tidak ketemu? Beliau lagi keluar. Lalu kemudian beliau mengatakan, saya ketemu dengan Sayyid Amin Qutbi. Saya bertemu dengan Sayyid Amin Qutbi. Dan untuk bertemu dengan Sayyid Amin Qutbi, Masya Allah, itu tidak mudah sekali. Dan beliau kemudian mengambil sanad ta'lim daripada Sayyid Amin Al-Qutbi. Itulah yang banyak kita qasidahkan tentang kemuliaan Sayyid Amin Al-Qutbi. Ini adalah salah satu kemuliaan yang ditularkan oleh Sahibul Haul kepada anak-anaknya, dan mudah-mudahan kita semua dapat meniru kemuliaan-kemuliaan beliau, karena kemuliaan yang bisa saya ingat daripada beliau adalah akhlaknya. Begitu beliau sangat berakhlak kepada yang lebih tua dan kepada yang lebih muda, sangat-sangat, terutama kepada ibundanya, kepada ibunya segala-galanya, mulai dari ujung rambut sampai ke ujung kaki milik ibunya. Tidak peduli orang mau ngomong A, mau ngomong B, mau istrinya ngomong A, mau ngomong B, ibu segala-galanya. Dan di antara kemuliaan beliau itu selama hidup sudah mengatakan, selalu ngomong sama anak-anaknya, mengatakan begini, la yamutu yaumal ahadi illal ahadu. Tidaklah meninggal dunia di hari Ahad kecuali orang-orang yang ahli tauhid. Mulai masih tahunan sebelum beliau wafat, kalau ngomong sama anaknya itu selalu mengatakan la yamutu yaumal ahad illal ahad. Kita anak-anaknya tidak tahu maksud dari beliau, tidak meninggal di hari Ahad kecuali orang yang ahli tauhid. Beliau sudah mendapatkan isyarah tahunan, dan ternyata beliau meninggalnya di hari Ahad. Itu tahunan sebelumnya, selalu bilang la yamutu yaumal ahad illal ahad, la yamutu yaumal ahad illal ahad. Tidaklah meninggal di hari Ahad kecuali orang-orang yang ahli tauhid. Baru kami semua baru menyadari beliau wafatnya hari Ahad. Itu beliau sudah mempersiapkan harinya untuk meninggal dunia. Dan bahkan sebelum wafatnya tahun 2013, haji saya terakhir, ketika saya menunaikan berangkat haji tahun 2013, beliau sebelumnya sudah sakit 1,5 tahun lebih, beliau tidak kemana-mana. Lalu kemudian beliau dikasih sehat. Sehatnya ini digunakan untuk berkunjung kepada murid-murid dan anak-anak angkat beliau, karena beliau selalu mengangkat anak, banyak anak yang diangkat oleh beliau, sehingga orang memanggil beliau lebih dikenal dengan sebutan Abah. Berangkat kemana-mana, ke Jakarta, ke Jawa Tengah, kemana-mana, ketemu saya di Jakarta. Saya pamitan sama beliau untuk menunaikan ibadah haji. Lalu kemudian saya antarkan untuk naik ke atas mobil. Biasanya habis naik ke atas mobil udah langsung jalan. Beliau tidak jalan-jalan. Kenapa tidak jalan? Lalu kemudian saya buka lagi, saya salaman lagi, kemudian saya dipeluknya. Sudah, itu terakhir bertemu. Lalu kemudian beliau datengin ke rumah anak-anak angkatnya dan murid-murid beliau, dan beliau undang orang-orang untuk hadir mensolati jenazahnya sendiri. Tapi beliau tidak mengatakan saya akan meninggal dunia tanggal sekian, tepatnya Dzulhijjahnya, yaitu 14 Dzulhijjah. Beliau menyebutkannya dengan hitungan Masehi, tanggal sekian, hari sekian, datang ke rumah, ada undangan. Undangan apa, Bah? Pokoknya datang saja. Semua didatengin. Sehingga apa? Sehingga mereka yang didatengin nggak ada yang tahu si fulan diundang oleh Sahibul Haul. Pokoknya masing-masing itu booking tiket pesawat masing-masing, dan bertemu di pesawat saling, loh, mau berangkat ke Pasuruan? Iya, saya diundang, bisa juga. Yang kenal-kenal dari itu. Begitu turun di bandara, berangkat ke Pasuruan, mereka kaget. Kenapa? Karena begitu mau masuk di kampung itu sudah padat. Ternyata apa? Mereka diundang hanya untuk mensolati jenazahnya. Nah, ini adalah tidak jarang, dan kebanyakan daripada ulama kita mempersiapkan wafatnya, termasuk Al-Imam Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali menyiapkan kafannya sendiri, bahkan mandi sendiri sebelum wafatnya. Lalu kemudian masuk ke dalam kafannya sendiri, lalu kemudian siwakan sendiri. Imam Al-Ghazali, beliau mengatakan kepada keluarganya, detik
demi detik kematian beliau sampai mengkafankan. Ketika aku sudah tutup kafanku berarti aku sudah tiada. Itulah Imam Al-Ghazali. Maka kita semua mudah-mudahan mendapatkan ma'unah daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita cinta kepada ulama, mudah-mudahan kita besok bisa berkumpul dengan ulama-ulama kita, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dan berkumpul bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dan insyaallah mudah-mudahan kita dikumpulkan dengan sahibul haul, dan insyaallah mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Inilah yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan kita semua sebagai cucu murid beliau, mudah-mudahan kelak kita bisa berkumpul dengan beliau dan kita bisa meniru akhlak daripada beliau, dan insyaallah kita semua dapat membahagiakan kedua orang tua kita, dan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saya ucapkan terima kasih kepada Al-Habib Hilmi Syahab, Al-Habib Faik Barakibah, dan habaib yang lainnya, asatidah, dan semua yang hadir pada kesempatan yang mulia ini. InsyaAllah apa yang telah diberikan oleh antum sekalian mudah-mudahan dibalas dengan sebaik-baiknya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ghafir lana dhunubana wal walidina wal masyayikhina jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ghafir lana dhunubana wal walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'al wa usil wa taqabbal thawab ma qara'na min surat Yasin wa ma hallalna min la ilaha illallah wa ma sallayna ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وما سبحنا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وما قرأنا من آية الكرسي وما قرأنا من سورة الإخلاص والمعوذتين وما نوينا على نية صالحة هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نعطيها نهديها إلى حضرة حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآله الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح ساداتنا وصوفيا أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها، خصوصا إلى حضرة سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ النساء المهاجر إلى الله، أئمتنا المجتهدين الأربعة، الإمام أبي حنيفة، الإمام مالك، الإمام الشافعي، والإمام أحمد بن حنبل، إلى حضرة الشيخ محمد الفقيه المقدم من أنيبة عنبي، والشيخ عبد الرحمن السقاف المقدم الثاني، ووصولهم وفروعهم، وإلى حضرة من قد ذكرناهم في البداية في هذا المجلس المبارك وأنت أعلم بهم منا يا مولانا يا أرحم الراحمين، وإلى حضرة من اجتمعنا هنا بسببه المغفر الداعي إلى الله سيد الوالد الحبيب عبد الموطن سليمان باشيبان، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وازواجا خيرا من ازواجه، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران، اللهم وسع مدخله، اللهم نور قبوره واوصل اللهم ثواب ذلك منا اليه، اللهم اجعل النور يتلألأ بين ايديه، اللهم تغشه بالرحمة والمغفرة، اللهم بيض وجهه كما بيضت الثوب الابيض من الدنس، اللهم ادخله الجنة الفردوس الأعلى مع نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين، رب فانفعنا ببركتهم وبنا الحسنى بحرمة متنا في طريقاتهم ومعافاة من الفتن، رب فانفعنا ببركتهم وبنا الحسنى بحرمة متنا في طريقاتهم ومعافاة من الفتن، رب فانفعنا ببركتهم وبنا الحسنى بحرمتهم ومتنا في طريقاتهم ومعافاة من الفتن،
ولما نظم الفكر من دراره الأوصاف المحمدية عبودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أن يجعل سعي في مشكورا وفعلي في محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا ونبينا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفوظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الآب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأخفر في كل موطن من مواد القرب يا مظهر، قاسم دادك في عبادك وساكك وسر شافك لأهل ودادك سيد الكونين وشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك إلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين لعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا، آمنا بك برسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره وبالاه وظاهره، وعم البركة وشرف جهد أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووادينا، وجمع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي بين المدينين، واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وبسط العدل ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، ودبنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.